nice. Tarik kemana dulu nih? Mana dulu? Iya. Talk to guildmate, oke. Ya belum bisa ya. Oh iya, kita ada quest dulu sekali. Kalau untuk armor kayaknya nggak usah dulu ya. Misal menurutku ya armornya yang kita pakai sekarang ini cukup bagus. Misalnya ada skill Divine Blessing-nya ya, itu ngebantu banget sih untuk pertama kali main. Menurutku ya kayak armor cheat sih. Main jauh aku kemarin nih. Ibaratnya ya kalau bikin yang lain tuh kayak nanggung aja gitu loh. Apalagi pas awal-awal ya. Kecuali kita pakai dual blade mungkin nih marathon runner mungkin kepake. Tapi menurutku sih nggak terlalu juga sih. Saya melihat itu Divine Blessing-nya sampai level 3. Ada stone resistance-nya, jadi ya kita nggak usah ganti dulu. Oke, terima kasih Gemma. Ini nih si MVP kita selalu membantu di saat keadaan sulit. Olivia. Oh ini area anu nggak sih? Nggak tuh. Kita coba combo bentar ya. Penasaran asli. Susah banget. Kan susah sih. Kombonya tuh kayak kurang kerasa ya. Dibandingkan kayak dual blade, senjata-senjata tipe lain tuh terkonek setiap serangannya. Ini kan Great Sword-nya bukan senjata yang bisa nge-spam gitu. Tapi nah nih umpung di sini aku penasaran satu senjata ya. Kan kita bisa bawa 2 senjata nih. Aduh, maaf. Cuma baru bisa 1 ya. Udah kita coba switch. Penasaran aku. Coba ya. Oh, kayaknya per itu beda-beda ya nggak sih? Oke, that's fun. Kita pakai ini aja ya. Kita pakai ini aja ya. Mina, 揃ってる？鳥の隊います。星の隊、赤の隊。物資補給、学者先生。よし。まずは何より成果の共有。早速人にも会えたね。では当面やることをまとめてみましょう。私たちの目的は森人の救助および森人ですが、ナタが使った地下道は地下はどれぐらいの距離を歩いた？何日も歩きました。同じ景色ばかりで。手分けして広く探すのが良さそうだな。それなんだが、サポート了解。異議なし。禁足地調査計画が発足してから幾とせ、ようやく始まったね。よろしくおね。そんなに気使うなって。頑張ろうな。私たちはあの二人を村までお送りしてきます。それはいいですね。森人の情報をもらえるかもしれません。では出発の前に私たちのテントで準備しましょうか。ナイス。なあ、蜂蜜の在庫が少ないんだけど、誰か協力頼めないか？Pertama ya, kita harus ngisi ulang. Oh, masih sedikit ini ya kalau kita pertama kali main tuh ya.
Misalnya kemarin tuh speedrun, bener-bener speedrun mainnya. Aku namatin kemarin tuh 3 hari kalau nggak salah, 3 atau 2 harian lah. 傷の具合はいかが Biar です itu か？ doang, biar bisa ngerasain こ endgame ちら ya. です。出発できますか？ Gas. 二人を村までお送りしましょう。ありがとうございます。では出発。あ、蜂蜜が足りないという話は聞きました。それでしたら取れれば。それは助かります。 Nice. Come on Jesai, antar kami ke tempat yang ada とっておきの madunya. 場所に案内します 僕は Eh ここにいます。 Kita udah bisa makan belum sih di awal-awal nih? 気をつけてね。 Kayaknya belum bisa ya. Udah kita ambil ini aja deh. 二人の村はこの近くに。 Ini makanya aku suka auto mode セク ini レ ya. トの足ならすぐですね Mereka ngomong, セクレト kita って足が ngelut. 速いんですね。 Iya. こいつがいればモンスターからも逃げられるんですよ賢いし匂いを覚えるのは得意だし僕たちにとって本当に大切 Nggak な ada sih 存在 rock で booster. Kayaknya nggak usah sih. 私も早く Oh, 隠 bitter れ block. たまりになりたい Ya, んだへえ楽しみだねこの辺りはフルグライト鉱石が多いんですね。谷全体がそれでできているような。 ada herb lagi nih. 朝音石のことか Kita な tidak akan tahu kapan kita memerlukan 綺麗な herb 呼び guys 名 ya. ですね。なぜそう呼ばれているのですか？村に来ていただけれ Aku ば suka juga nih MHWL tuh dia walaupun kalau kita main biasa tuh sistemnya mirip aja kayak World ya. Cuma kalau mau pindah map itu kita bisa literally tembus lewat jalan-jalannya itu. これは Jadi kayak すご seru い gitu. 数だよ近づいてみよう Ya よ dinosaurus. 気をつけてくださいね Damn. すごい。これほどのケラトノスの群れは聞いたことがありません。背中に角のあるやつ Seingatku がい nih る kita ね disuruh pakai binokular gak sih? Kita ada nggak? Oh belum ada kocak. 一頭のオスと多くのメスで群れを作るんですよ。 Wow, dinosaur. これはダルトドンですね。硬そうな頭だね危険さえ近づかなければ普段はおとなしいんです Dino terakhir apa? Gak ingat anjir. Ya, あれって山不思議な形だね kan katanya observe monster. Monster Monster yang di observe tuh apa itu? 確かに Harusnya itu sih. 何とも言えない形。 Udah. Panen. Nggak bisa. Harus ikutin dia 来ま dulu. したここですありがとうございます。こちらですよいい匂いがする気をつけて Panen. Kita panen. そっちじゃないよ Kocak. これだけあれば十分ですね。 Biarkan ku mengambil tuh yang terakhir. Iya. こちらですあまり離れないでくださいね Ye. Ayo, let's go. Makan lagi kita nih. Ayo Yusai, let's go. しまった水汲みのことをすっかり忘れてた Kocak. 忘れてたね Habis kau. 佐藤さんになんて言われるかな何かお手伝いできることがあればさせてください。 Kamu sangat baik sekali とんでも Alma. ないそんなことより皆さんには僕からのお礼を受けてもらわないと緊張してきました。私たちは外のものですから村の皆さんに失礼のないようにしないといけませんね。そうだな、気をつけないと。村に僕みたいなアイドゥはいるのかなどうでしょう。こちらの地域に獣人族がいるかどうかは判明していませんしね。びっくりさせないようにしなきゃ
Kamu itu kucing yang bisa ngomong ya. Pasti mereka kaget lah. Ada-ada aja. Halo. 遅くなっちゃって。無事だったか。何かあったのか。オーガエルに会って危なかったところをこの方たちに助けてもらったんだ。はじめまして。私たちは二人が世話になった。感謝申し上げる。だが今は時期も時 Ih, 期。 ada nggak sih layer armornya untuk ini nih? Setiap suku tuh kayaknya ada deh layer armornya. いや、 Lu nggak pernah dapet sih. それとセクレトは我々にとって貴重なもの。お分かりと思うが。大変長らくお借りしました。ありがとう。では失礼いたします。 Bye bye boy. Lari. 知ってました？門番の方。武器を持っていなかったね。イサイさんも武器を見たことがなさそうでした。何？虫だ。これはブブラチカです。 It's time. 確認しました。ギルドは討伐を要請します。 Dengan senang hati. Langsung habis. Langsung habis. Aduh, aku suka senjata ini. Wah, kasihan banget. No. And Eater Malang. Gajoushu? 巨大な牙に鋭い爪。おそらく。 Ah, oke. それにしてもあの村不思議ですね。どうやって大型モンスターの侵入を阻止しているんでしょう。 Bener sih. 何か秘密があるのかな。あと少し。人の足のなんともどかしきよ。 Iya maaf ya, maaf. 偉大だね。Ye, aku tungguin. Ngadu di EP kita sama Alma. Alma, where are you? Cepat. I'm so sorry, Alma. Ngeding terbang. Home sweet home away 村 from に home. 入れなかった。残念。考えることは山ほどありますが、とりあえず物資補給係に蜂蜜を届けましょうか。人も増えてきてるし、早速役立ちそうだね、蜂蜜。行ってこよう。 Jack, permission manager. Lo kan? Oh ya, betul. おう、どうした？頼まれた品を持ってきた。蜂蜜じゃないか。こいつは回復薬の効果を高める必需品だからな。あ、 Nice, sudah dapat sudah. サポート部隊の到着が遅れていてな。蜂蜜の在庫が心もとなかったんだ。奴らも近くまで来ているとは思うが、信号弾も上がらない。気がかりだよ。ともあれ、品揃えでも見ていって。Ini nih saatnya kita beli. Oh, oke, kita hemat-hemat dulu ya.
いつでも寄ってくれよ。ハンター、いいものがあるんだ。ちょっと来てくれる？ Ada apa game mah? 何も言わず。 Oh ini kita nggak bisa ngupgrade ya? 何が必要？ Upgrade pertama kita. Let's go. さてと。 Tem, animasi blacksmith sangat luar biasa ya buat senjata ya. Lihat dia bikin itu loh, aku bikin kita bikin apa, dia meng-grinding apa, itu lucu banget. Widih. Sama ya, model senjata di World nih asik-asik loh dibandingkan World ya. Ntar nih kayak ini nih tuh. Kan di World kayak gini nih senjatanya nih. Botnya mirip nih. Tapi kayaknya di game title lama juga sama deh botnya. Aduh gak kelihatan ya, tapi intinya kayak ini nih desainnya untuk yang awal nih ya itu bagus banget bentukannya. Oke, thank you Elma. Elma lagi game mah. Oke. Sebelum kita lanjut, kita akan menggunakan alat paling OP di game ini ya. Namanya tungku masak. Let's go. Belum ada makanan ya aku ya? Iya dong, literally nggak ada makanan. Tidak bisa makan guys ya. Ah, yaudahlah. Ada apa tuh? Iya, kucingnya hilang ya. Wah, ada player gun. Let's go. Panggilan. L1. Oh iya, aku lupa kita nggak punya itu. Nggak punya secretnya masih. Secret kita diambil ya, baru ingat. Tenang, kita ada ini. Ngap. Baru mau ngambil. Apa tuh? Oh iya, ayam T-Rex. Ini literally ya, ayam tuh kan katanya kan dulu tuh T-Rex ini nih. Sebelum T-Rex jadi ayam, ini nih yang muncul. Demi sebuah daging. Wih, milih, let's go milih. Kamu berani sekali nih. Apresiasi. Terlalu cepat mangga dah. My boy. Ayo naik sini, Ceng. Let's go. No. Widih. Wah, diketok apa? Aduh. Lucunya. Wih, ayo ayam. Let's do this. Wah, masih kena anjir.
Pintarnya ekornya main terus. Ampun bang, ampun bang, ampun bang. Oh terima kasih Ceng. Kira bisa. Ada nggak sih counternya tuh? Aku aja lupa combo. Aduh, aku apa tuh? Yang di wordnya aku nggak ingat kombonya anjir. Mamam. Let's go. Mamam. Ih, ekornya tuh loh. Aduh, 2 kali kok kena lo. Apa? Aduh. Iya lo. Loh, kena lo. Kok bisa masih kena? Jangan bilang aku mati gara-gara ayam. Wah, mamam. Ram, Mukul apa aku? Aku nih selama ini cuma itu aja ya, nggak tahu combo aja ya. Kamu jangan sombong ya ayam ya, makan. Nice. Mantap, tuh tembak kau. Kita looting dulu guys ya, kita looting dulu. Larilah kau dulu, chicken outback. Come here boy. Cepat sih ya daripada aku manin seklir untuk pertama kali nyoba gitu. Ya nggak kena. Nggak bisa rollback. Aduh, lebih seru sih pakai senjata tipe berat sih ya. Cuma karena senjata yang sering ku pakai itu tipe light, aneh banget jadinya. Wah.
Kayaknya kita akan mempelajari bagaimana menggunakan ini benda dengan baik dan benar. Karena setiap senjata tuh kalau nggak salah dia punya counter ya. Sama terakhir kali ku main apa tuh namanya Switch X tuh waktu di Rise. Dan aku nggak hafal sama sekali gerakannya sekarang. Berapa ya, setahun yang lalu kayaknya aku main Rise itu. Ya, kita looting dulu sebelum kembali ya. Masih ada tulangnya. Nice. Ya, sip. Nice. Mati. Darah gue. お疲れ様でした。サポート部隊はベースキャンプに着いたそうです。了解。一度戻ろう。 Waduh, good book. Nice. イサイさん、ありがとう。おかげでみんな助かったよ。ところで、なぜこちらに？実はセクレトですが、だからこそです。あなた以上に。それでジェマさんが新しい武器をもう一つ運べるようにして。 Yeay. Bisa bawa 2 sekarang あり ya. がとう。それから皆さんを僕の家に招きたいんです。僕のおばあがお礼をしなきゃいけないよ。ありがとうございます。よかった。では後で声をかけてくださいね。そうだ、皆さんがあなたを探していましたよ。 Hunter rank 2, let's go. 楽しみ。どうしよう。ナタ、 Si 私たちも準備しよう。サンターさん、助けてくれてありがとう。 suara kucingnya lucu banget. ハンターさん。ハンターさんに携帯に便利な食料を渡せ。そうこれが僕のお役目。名付けて食料配給所。 Oke, Mr. Tom. しっかり食べて体力とスタミナ。これは僕からのお礼。早速。 Oke, terima kasih. Ternyata bisa nggak sih nambah darah kalau masuk 武器 camp? の選択はお済みですか？ Bisa ya? Nggak ya nambah. どう？作ってかない？ Karena kita akan ke. Oh kita bisa. Oh ya kita takut Nata. Oh maafkan aku Nata. Diriku yang baik cuma yang di versi 1 saja ya. ああ、狩人さん、よく来ましたね。実は優秀な狩人さんであるそちらさんにも、まずはこの図鑑。Nice. 図鑑には関与したモンスターの情報が記載されます。ああ、すでに報告のあったモンスターは以上。今後ともよろしく頼み。 Siap. Untung mereka pada ngumpul di situ. Kita ke data dulu, kasihan dia hati. こんにちは。村に行けそうだね。あ、僕のこと知ってる。じゃあ準備してくれ。 Baca dialognya lagi. It's so long. 少しいいかな。はい。 Tenang Almbah, di kehidupan lain ku tahu tentang dia. こちらこそ。 Wah, anjay. Wah, par sepuh langsung keluar guys ya. Dapat tuh Artian Weapon, Guardian Arpel. Nggak tahu nih senjata apa nih. Gua nih. Itu Gravios kayaknya. Aku kira Yisai. Mana Yisai? Oh ini dia kocak ketutupan anjir. 行きましょうか。 Let's go Yisai. では僕たちの村へ。
それじゃあ行きましょうか。 Seperti biasa kita looting lagi guys ya. 操るのが結構難しいな。 Looting. 村には Salah ya di bagian pertama tuh aku nggak tahu nih bisa beginian. 大人もヒナもたくさんいますよ。 Tuh ngambil-ngambil gini aku nggak tahu. 思い通りに乗りこなすのは難しい。 Berarti yang bisa jarak jauh lah. 訓練を積んだ人だけが先駆け手になれる。 Jadi pas ngehunt tuh banyak kurang alat peralatannya. 先駆け衆のはい、リーダーです。リーダーの犬間にお邪魔か。ちょっとワクワクしてこない？ Parah そうい Isai. えばあの時なぜ私たちの居場所が分かったの？セクレトを渡そうと。 Terbutakan. キャンプに向かっていたんです。そしたらセクレトがあなた方の匂いに反応したので。賢いんだね。 Ish, maboy. Emang keren banget ini dinosaurus ini asli. Suka aku. 連れてきたよ。通してくれないか。ああ、この間の人たちだよね。族長にも知らせて。皆さん、こちらに。お邪魔します。お邪魔します。 Let's go. Kristal. なんでしょう。綺麗な音が聞こえます。ナルコですね。この音のおかげでモンスターが入ってこないんですよ。風がおしゃべりしてるみたい。 Oh iya ya, kan kalau di sarangnya si naga petir tuh kan ada kristalinnya kan. Kan gara-gara itu ya jadi kedengaran mirip. Menarik. なんか忙しそう。誰かな。Aduh, aku gini bakal kaget kalau ngeliat kucing besar berbicara sambil memegang senjata gitu. Ih lucunya, kayak bebek. Ih. 僕は皆さんが着いたと家族に話してきます。少し待っていてくれますか。わかりました。でしたら、オッケー村の皆さんとお話でもしてきませんか？彼のことも聞きたいですし。そうさせてもらおうよ。ブラブラしよう。分かった。では後で。アルマ、早く行こうよ。 Let's go. Berpetu. Ih, lucunya. Ada lebay, bentar. Ah, nggak bisa dipakai. Ya. Lucu banget. Nanti. Mana dia? Oh, ini dia. 忙しそうだね。 Oh, そうだね。 I like that. 何かに備えているのかな。嵐が近いね。さあさあ、そろそろ遠慮せず Ntar aku disuruh kemana nih? Oh, iya bener ya. よ Kita く来たね。 berbicara dengan sesepuh Ella. そこにお座りなさい。前に組んでおいてもらおう。 Oh, disuruh duduk situ. Maaf sesepuh Ella. こんにちは。族長さんはいらっしゃいます。 Aku udah duduk. Aku udah duduk. あの子たちを助けてくれたんだってね。 Sama-sama. 無事でよかったです。お招きいただき嬉しく思います。手厚くもてなしたいが、砂嵐の時期が迫りつつある。我々は今からこの地の嵐は生きていてな。無限の雷を生み、あんた方も用が済んだら帰一つだけお伺いしたい。森人という一族をご存知ありませんか？森人。しかしあんたのようなお子がなぜ。いいえ、ありがとうございます。お邪魔しました。 Oke, gimana lagi dah? 見て、あの人が。 Ini orang random. Oh iya, kita nanya ke orang random. こんにちは。それは何を？竜の玉を使っているんだけど、あんた
何見てるの？ちょっと待って。竜ね。そりゃ火に入れるんですよ。 Oh, kok kayak suara game ya sebenarnya hujan. 竜ね。そろそろイサイさんの家に行こうか。準備ができました。どうぞ僕の家に。 Bisa nggak sih kita ganti namanya? Jelek banget sirkuit. Aku mau ganti nama dia. 入ってください。ようこそ。こんにちは。遠く西から来たものです。探し物があって皆で旅をしています。この子たちが助けてもらったと。本当に何と言ってよいのやら。いらっしゃい。 Apa? どうぞ座って。改めてお招きいただき感謝します。感謝しているのはこっちです。たくさん食べていってください。Animasi masak di game ini sangatlah luar biasa ya. Ini alasan kenapa aku main pas malam, apalagi pas bulan puasa gini. Oh, that looks so tasty. ありがとうございます。君も我が身も同じのの。風の心の豊のすべてを。さあ、遠慮しないで。さあさあ。いただこう。 Enak banget tuh. いい香りですね。麦の一種ですか？ええ、豆ともすごく合うんですよ。 Oh tuh keju. Halo, kukira apa tuh dibakar. Aduh. Tapi terlihat enak sih. 安心する味。素晴らしい食事をありがとうございました。皆さんお忙しそうでしたのに。いえいえ、お招きできて本当に良かった。あのまま別れたのが気になっていたんです。kukira nggak record. 村の近くで体毛の長いモンスターを見つけ。それなら土砂熊ですね。いつもは森にいるんだけどな。森があるのですか？ええ。川を遡って最近は土砂熊をよく見たり、外に出した家畜が襲われたりと村には鳴子がありますし。でもそれだけじゃ不安。この地には土砂熊よりももっとずっと風音石が触れ合う音はそいつが出す音にそっくりなんです。それでモンスターが村に入り。それではそろそろおいとましましょう。もっとゆっくりして。 Untuk bagian itu ya aku skip ya. Kalau cutscene nggak aku skip. これ以上は。 Ini kebalikannya nih, pas di ronde pertama tuh yang aku skip tuh cutscene tapi itu gak aku skip. Misalnya aku suka story-nya. ありがとう。ごちそうさまでした。ではベースキャンプに戻りましょうか。さて、これからです。森に向かおう。 土砂熊ですよね。私ですが、今日はもう休みましょう。じゃあ、明日は私があなたを連れて行くよ。了解。では明日。 Wes, nice. Ya, jadi petualangan Tako Mini sampai di sini saja hari ini ya. Akan kita lanjutkan di episode berikutnya. Terima kasih sudah menonton sampai habis ya.